Bonsoir à toutes et à tous. Dans un registre un peu différent, je vous propose de la poésie. Alors le tout premier poème que je vais vous lire est un poème en langue provençale, puisque c'est le thème de l'exposition. Je vous en donnerai la traduction, sauf si à l'unanimité vous me dites que vous parlez parfaitement la langue. Si ce n'est pas le cas, voilà. Alors je remercie Jean-Luc de m'avoir invité à cette soirée, accompagné de mon épouse qui va vous faire quelques notes sur les poèmes que je vais dire. Et en général, ça s'accorde assez bien. Peut-être qu'il va pleuvoir après, mais ce sera bien. Ça fera du fait. Voilà. Ensuite, les poèmes que je vous dirai seront bien sûr en français. Quelques-uns concernent évidemment la Provence, parce que lorsqu'on est poète et que l'on vit en Provence, on a forcément l'inspiration qui vous vient. Mais pas seulement, j'écris aussi sur tout un tas d'autres sujets. Enfin, je vous laisse découvrir tout ça. Le tout premier s'appelle La Durance, ce qui traduit en français donne la Durance. Et je tenais à vous le lire parce que ce poème a obtenu le premier prix de poésie en langue provençale du Grand Prix de l'Enclave des Papes à Valréas le 1er juin 2025. Alors, j'en étais assez fier. Je me dis que peut-être il n'est pas si mal que ça. La Durance. La Durance estire, si méandre bluyer, au pays du Libéron, au soleil des juillet. Dessinant à son gras nombre d'isles éphémères, court s'escombre d'Arié, les roucas à l'espère. Les nymphounes et son lié, roucaillous grondement, sicode et colérous roulant aveuglement. Sous l'arc d'un pont, abandonnant un corps, fuscarine d'escarnat, l'outron d'une arbre mort. Faille en coquilles andrées, des remous malfaisants. Sur des founes sablonneuses, hasardeuses comme et d'une rive à l'autre, un bousque d'aventure, escumant des bourbines, augmente sous la lune. Vindicime d'Isao, le torrent légendaire, Azaïko le pays d'espièges des millénaires, des fesses escamendrons, aux flumes colossales, quant aux danses des langues, un pays provençal. Per toute la balade, est sous le présent précieux, si reflets sont luisants, si risées capricieuses, au pays du Libéron, au soleil des juillet, la Durance estire ses méandres blués. Voilà, alors en français, moi je me refuse à faire des traductions des poèmes que j'écris en provençal, parce que souvent on me le demande, et ça ne coïncide pas. Donc la traduction, c'est toujours une trahison. Soit vous gardez le sens et vous perdez la rime, soit vous gardez la rime et vous perdez le sens. Donc, ce que je fais, c'est que j'écris sur le même thème un poème un peu différent, voire sensiblement différent. Et là, pour ceux qui parlent le provençal, vous allez sûrement vous dire, mais sa traduction, ça ne correspond pas du tout à ce qu'il a dit en premier. C'est normal, parce que j'ai écrit La Durance en langue française, et vous verrez qu'il y a quelques distorsions. La Durance. La Durance serpente en méandre bleuté, au pied du Luberon, entre les oliviers. À son gré, dessinant d'éphémères îlots, elle court se cacher derrière les roseaux. Dans le fond de son lit, rocailleux grondement, ses galets coléreux roulent comme un torrent. À la pile d'un pont, elle abandonne un corps, livide, décharné, le tronc d'un arbre mort. Elle fait par endroits des remous inquiétants, sur des fonds sablonneux, instables et mouvants, et d'une berge à l'autre, en quête d'aventure, elle écume de rage en tourbillons obscurs. Inattendue souvent,
capricieuses parfois, rives enrubannées où le soleil est roi, dévalant la montagne, elle irrigue la terre et nourrit le pays depuis des millénaires. Tantôt espiègle enfant, tantôt femme idéale, elle chante, elle danse en terre provençale. Au pied du Luberon, entre les oliviers, la Durance serpente en méandre bleuté. Alors pour vous dire que je suis tout à fait capable d'autres inspirations que la Provence, bien que je ne renie pas évidemment cette source intarissable, j'ai écrit un poème qui a été primé aussi, mais enfin je vous en fais grâce à chaque fois, qui s'appelle « Éloge du mensonge ». Attention, ce n'est pas du second degré. Sous le manteau, boîte à thon, vous le savez quand nous mentons. Du bout du nez ou du menton, quand vous mentez, nous le sentons. Plus vous mentez, plus nous mentons. Mentez, mentons, car c'est trop bon. Tout d'abord, se mentir à soi, et en toute mauvaise foi, même si personne n'y croit. Il faut mentir pour le plaisir, il faut aussi mentir pour rire, ou pour ne pas faire souffrir. On peut mentir par cruauté, par gentillesse, par bonté, ou juste par curiosité. Car mentir, c'est autorisé. Oui, c'est même recommandé. Mentir, c'est bon pour la santé. Donc, il faut mentir aux enfants. Jurer qu'ils ont de bons parents. Non, mentir aux parents d'abord. Et leur dire que l'on adore leurs si charmants petits bambins qui ont l'air tellement malins. Il faut savoir mentir aux filles. Leur dire qu'elles sont jolies ou même très intelligentes. Elles sont toutes différentes. Il faut leur mentir par amour. Leur dire que c'est pour toujours. Puis il faut mentir aux garçons. Leur dire notre admiration et les flatter à l'unisson. Et comme c'est vraiment trop bon, en leur disant qu'ils ont raison, il faut toujours mentir aux cons. Rien n'est plus beau qu'un vrai mensonge. Rien n'est plus vrai qu'un beau mensonge. Par faveur, si vous ne savez pas mentir, par faveur, faites-moi plaisir. Si vous avez aimé me lire, c'est le contraire qu'il faut dire. Alors, parmi mes autres sources d'inspiration, il y a la beauté des femmes et tous les subterfuges qu'elles mettent en œuvre pour nous séduire davantage. Ce poème s'appelle « Dentelle ». Toi, tu te bouches un peu les oreilles. Non, ça va, c'est assez tout public, mais bon, pour les plus âgés, ça peut être un peu subjectif. Dentelle. Oui, je contemple tes dentelles que je vois sécher sur un fil. Et je leur dis, parlez-moi d'elles, de quoi passer pour un débile. Elles s'agitent, tes dentelles. Cela me rend un peu fébrile. Et je pense à la bagatelle. Je sais, c'est un peu puéril. Hypnotisé par tes dentelles qui se balancent sur leur fil, je les prends pour des hirondelles. Au vent, elles dansent graciles. Quand je rêve de tes dentelles, de cette vie, je perds le fil. Dans une folle tarentelle où mes nuits ne sont pas tranquilles. Je te devine en ces dentelles. J'ai l'imagination fertile.
Je te sais chaude et sensuelle, j'aime tes hanches, ton nombril. Je veux caresser tes dentelles, de dos, de face et de profil. Tes banillons, les jarretelles de mon crime sont le mobile. Je veux dévorer tes dentelles, tel un vorace crocodile, me repaître comme un rituel de ton corps au galbe d'argile. Je veux t'arracher tes dentelles, oublie ta pudeur juvénile, que tu sois soumise ou rebelle, je t'emmènerai sur mon île. Oui, je suis fou de tes dentelles, je suis un vrai dentellophile, et je voudrais que tu sois celle qui me sauve de ce péril. Alors je reviens un peu à la Provence, la Durance, je l'ai déjà dit, un mois. Belle source d'inspiration, la Provence. Alors la première des choses qui frappe les touristes en Provence, c'est notre accent, évidemment. Donc j'ai écrit « bel accent ». Ce bel accent méridional est un joli chant provençal. Toutes les filles du Mistral l'apprennent très tôt des cigales. Les gars d'ici, sur le Vieux-Port, c'est vrai, ne sont jamais d'accord. Et quand ils parlent haut et fort, leur accent nous enchante encore. Les vieux, assis sous les platanes, sont aussi têtus que des ânes, à la pétanque qui se chicane, à l'Essac ou à Castellane. Les pauvres vieilles rabougries ont cet accent elles aussi. Elles l'ont plus doux, plus joli, et le gardent toute leur vie. Alors voilà, raison ou tort, cet accent-là, il est en or. Et si tu montes dans le nord, emporte-le, c'est un trésor. Évidemment, on ne peut pas passer à côté de notre grande bleue. Et j'ai écrit Méditerranée bleue. Voir la Méditerranée bleue, chaque jour fonde tes yeux, quand le soleil sur l'horizon s'amuse avec tes cheveux blonds. Sentir le Mistral sur ta peau, douce caresse dans le dos, quand le sable de cette plage se reflète dans un nuage. Goûter la couleur de ce ciel, saveur sucrée comme du miel, quand le soleil du matin clair s'en vient effleurer tes paupières. Lécher la résine de pain qui reste collée à ta main. Boire l'eau pure du ruisseau sur tes lèvres tel un oiseau. Écouter le vol de l'abeille, musique à nul autre pareil, et le murmure des cigales dans ces collines minérales. Respirer le bleu des lavandes, dont le parfum est une offrande, le bruissement de l'amandier à quelques pas de l'olivier. Aimer la chaleur et l'ambiance, toutes les saisons de Provence, sur un rocher, cheveux au vent, rire et se sentir bien vivant. Garder la douceur de ta bouche, comme sur ma peau nue tu te couches, et les battements de ton cœur au rythme de notre bonheur. Frôler les courbes de ton corps, dans mon cabanon sur le port, chaque jour, au fond de tes yeux, voir la Méditerranée bleue. Alors ma musicienne accompagnatrice ne remplit pas que ce rôle, vous en doutez, mais elle est entre autres ma muse. Ce qui veut dire, quand j'oublie un poème, finalement, même si c'est moi qui tiens la plume, la responsabilité, c'est là. Ça veut dire que si c'est très bon, bravo, merci, mais ça veut dire que si c'est pas terrible, c'est peut-être un peu... Peut-être qu'elle m'a énervé, peut-être qu'elle m'a mis de mauvaise humeur, peut-être qu'elle m'a gâché l'inspiration à l'essence. Alors bon, j'ai pas d'autre muse.
je n'ai qu'elle. Écoutez, je ne crois pas être à plaindre. Et voilà, c'est elle qui m'inspire depuis près d'un demi-siècle aujourd'hui. Alors, je vous ai écrit Pays de cocagne. Hein, forcément, quand on pense à la Provence, pays de cocagne. Mon village et sa citadelle et les bords de la Garrigue veillent comme des sentinelles sur un grand troupeau de bédigues. Les ruches et les oliviers, la vigne écrasée de soleil, la cigale sur l'amandier me racontent monts et merveilles. À l'ombre, dessous les platanes, je redescends vers la vallée. J'emprunte un petit chemin d'âne guidé par les pas du berger. J'escalade la Sainte-Baume, que jadis l'on disait sacrée, tandis que la lavande embaume le mistral d'un parfum sucré. Je cours de colline en restanque et des goudes jusqu'à Morjou, j'explore la moindre calanque, admirant l'île de Rioux. Dans le Verdon, la Durance, dans la Sorgue, que de plongeons, je sens du vent toute la présence à 2 pas de mon cabanon. Laisser mes souvenirs d'enfance à Gordes, sur le Luberon, quitter les Alpilles, la Provence, c'est comme perdre la raison. Alors, j'emporte dans mes poches du thym de la Sainte-Victoire, des galets de crocs qui ricochent jusqu'au fin fond de ma mémoire. Vous voyez, je reste bien en Provence quand même. Hein. Bon, écrit un peu des folies sur le mensonge et autres. Louis Strauss. Alors bon, Louis Strauss, hein, le titre est en provençal, mais très facile à traduire. Le texte est en français. Je suis un curieux vagabond. Je ne suis pas un mécréant. Je suis un voyou, un fripon. Mais je chasse le mauvais temps. Dans un fracas, quand vient le soir, de l'accro jusqu'à la Durance, j'arrache les nuages noirs et je déchire le silence. Je te tape un peu sur les nerfs et j'aime effrayer les oiseaux. J'arrive à démonter la mer et à retourner les bateaux. Je sais faire claquer des portes et je te fais claquer des dents. Et pour que personne ne sorte, je cours le village en hurlant. Je tords, je bouscule les gens, je fends les tuiles de ton toit. Et pour m'amuser simplement, soulève les jupes de soie. Puis je griffe tes contrevents. La nuit, je viens gratter ta porte. Je terrorise les enfants, ils ont peur que je les emporte. Tout va le dingue et je t'ébouriffe. Et pour te faire pleurer les yeux, je te cingle, puis je te griffe, je t'agrippe par les cheveux. Je suis le magicien des fous. Je me faufile habilement. Je fais disparaître un peu tout, vole un chapeau de temps en temps. Je ne suis pas vraiment méchant, pas non plus tout à fait normal, mais je ne suis pas malfaisant. De moi, l'on dit « Ouh, quel Mistral !» Et on a déjà marre. Symbole de la Provence, l'abeille. Au petit matin, une abeille, sous un beau ciel bleu, se réveille. À peine sortie du sommeil, elle vole de treille en treille. Elle a tous les sens en éveil, glutine les fleurs de groseille, et de romarin et d'oseille, et surtout le raisin vermeil. Se demandant depuis la veille, que faire de tout ce soleil? On pourrait le mettre en bouteille. Qui a eu une idée pareille? Ici, à 2 pas de Marseille, où les Alpilles font merveille, elle ira des mots à oreille, et peut-être jusqu'à Fontvieille. Posée au fichu d'une vieille, qui du coin de l'œil la surveille,
elle lui bourdonne à l'oreille. V. Je ne pique pas, Mireille. Il me reste du temps ou il me reste pas de temps? Il reste 12 minutes. Oh, 12 minutes. Alors, vous n'avez pas fini de souffler. Alors, allez, tiens, dans un autre registre un peu, parce que c'est très à la mode en ce moment, je me suis pris d'écrire un jour l'éloge du bio. J'espère que ça vous passionne. Du bio. Du bio. Je suis un poète écolo. J'écris de la poésie bio. De bons poèmes diététiques, soignant le rythme et la métrique. Elles sont véganes, mes rimes. Vraiment, ce n'est pas de la frime. Mes vers se soucient, c'est normal, toujours du bien-être animal. Ne pensez pas que je vous mens. Riche en oligo-éléments, ma poésie fait du bien comme une cure de magnésium. Mes manuscrits sans pesticides, mes recueils sans herbicides, toutes mes pages végétales ont un bon goût de céréales. Mes écrits sont sans glyphosate, sans additifs, sans phosphate. J'emploie des mots de qualité soigneusement sélectionnés. Je ne ménage pas ma peine, mes poèmes sont sans gluten. Et pour retomber sur mes pieds, j'écris sans sucres ajoutés. Très riche en antioxydants, pour la santé, c'est excellent. Qui se nourrit de la Pléiade ne tombera jamais malade. Ma poésie s'est démontrée, a des bienfaits illimités. Mes textes sont biodégradables et mes phrases sont recyclables. Suivez ma recommandation. Consommez sans modération 5 fruits et poèmes par jour, vous serez en forme toujours. Alors, j'ai écrit un petit truc sur qui vous savez. Vous savez qui vous savez? Ah, mais j'ai écrit un petit truc sur qui vous savez. Ça s'appelle Ma Muse. Ma Muse. Alors, le sous-titre, des fois je mets un sous-titre. Ma muse et s'amuse. Ah. Faudrait presque que je vous l'écrive au tableau. Donc ma muse, elle s'amuse et s'amuse. Quand les mots jouent à la marelle, amusement intemporel, sempiternelle ritournelle de rimes lancées vers le ciel. Comment garder les pieds sur terre tout en comptant les pieds des vers? Le poète, lui, s'exaspère et se met la tête à l'envers. Tandis que lui sourit, s'amuse, qui de tous ses efforts s'amuse, tout en malice et fine ruse, de son impatience, elle abuse. Elle dérobe un substantif, escamote un superlatif, et pique l'esprit créatif de cet amant, c'est créatif. Mais lui, le cheveu en bataille, avec chaque mot, il ferraille. Puis enfin, sa pensée déraille et croule comme une rocaille. Chaque syllabe est triturée, phrases, strophes entremêlées, métaphores enchevêtrées. L'artiste souffre pour créer. Soudain, frôlant la peau d'un dieu, caressant la joue d'une fée, effleurant les ailes d'un ange, il en a oublié la rime. Il nous reste un peu de temps. Combien? Alors, après j'écris des choses un peu parfois un peu cyniques. Mais écoutez, il faut de tout dans le monde, dans la vie, de la joie, de la gaieté, de l'insouciance.
et parfois un peu de cynisme. Alors j'ai écrit le monde à l'enfer. Pas le monde à l'envers, hein, le monde à l'enfer. C'est dommage pour les gentils, ils n'iront pas au paradis. Car en dépit de ce qu'on dit, il n'y a pas de paradis. Ils ont cru depuis tout petit tous les bobards qu'on leur a dit. Alors ils se sont bien conduits tout au long de leur pauvre vie. Mais comme ce sont des gentils, sans râler qu'on leur ait menti, sans doute ils se diront tant pis, c'est bien aussi d'être gentil. Du coup c'est un peu désolant, mais pas d'enfer pour les méchants. Les tortionnaires et tyrans l'auraient bien mérité pourtant. C'est injuste, mais justement, si être bon n'est pas payant, alors ça devient évident pour le mal, pas de châtiment. Vous me direz, et le bon Dieu, il ne peut pas fermer les yeux. Que fait-il pour les petits vieux et pour les pauvres malheureux? Pas évident d'être bon Dieu. On ne fait pas que ce qu'on veut. Ce boulot-là, c'est pas un jeu de quoi s'arracher les cheveux. Et puis, il n'est pas bon Dieu qui veut. Le bon Dieu, il fait ce qu'il peut. Le bon Dieu, il fait de son mieux. Et le bon Dieu, il se fait vieux. Alors tenez-vous le pour dit, plus d'enfer, plus de paradis. La maison ne fait plus crédit. Mais qui c'est le patron ici? Alors après, j'ai écrit des trucs horribles. Je vous l'ai dit, je vous l'ai dit. Des trucs horribles, c'est des trucs dans ce genre-là. Hein. Si ça va pas, vous me dites, j'arrête. Hein. Celui-là s'appelle dire du mal. Ah, ça va piquer. Hein. On peut dire du mal des morts. Ça peut choquer de prime abord. Horowitz, lui, il n'est pas d'accord. Mais moi, je pense qu'il a tort. On peut dire du mal des morts, ce n'est pas sympa, et encore. Moi, je ne vois pas le rapport. Il suffit d'un petit effort. On peut dire du mal des cons, du mal qu'on pense pour le bon. On a de beaux échantillons qui méritent notre attention. On doit dire du mal des cons. C'est comme une récréation, une sorte de tradition, ça fait du bien et c'est si bon. On peut dire du mal des vieux, qui ont des larmes dans les yeux. Tant pis si on ne vaut pas mieux, et si on les rend malheureux. Ou dire du mal du bon Dieu, de la religion, et par jeu, du pape, des saints, si on peut, et des curés, un peu messieurs. On peut dire du mal des noirs, sans être discriminatoire, sans leur enlever tout espoir et sans les empêcher d'y croire. On peut dire que c'est les noirs qui mettent partout le foutoir sur l'ensemble du territoire grâce aux mesures migratoires. On peut dire du mal des blancs, qui sont racistes, bien sûr, qui ne sont pas de braves gens, qui ne sont pas de bons parents. Dire du mal de leurs enfants, mal élevés et turbulents, qui sont impolis, arrogants, et qui sont des voyous, vraiment. On peut dire du mal des riches, ceux qui se croient les plus fortiches, et qui vont skier en Autriche, qui ont du fric et qui s'affichent. Dire aussi que les pauvres trichent, tous les larbins et les boniches voudraient se faire un peu d'artiche pour ne plus être pris pour des quiches. On peut dire du mal des femmes. On peut, sans que ça fasse un drame, dire que chaque jour on rame pour mieux satisfaire ces dames. Celui qui dit du mal des femmes doit s'attendre à ce qu'on le blâme. Toutes les vérités qu'il clame pourraient bien lui coûter son âme. On peut dire du mal des hommes qui ne valent pas mieux en somme, rêvent d'atteindre le summum et de monter sur le podium. Dire du mal d'un vrai bonhomme qui est toujours au maximum, régulier comme un métronome et viril avec son magnum. On peut dire du mal de toi. Et si ça me laisse pantois, je ne crois que ce que je vois.
Et du coup, ça me laisse froid. On peut dire du mal de moi. Ça ne me met pas en émoi. Je n'en ai ni peine, ni joie. Ça ne me fait ni chaud, ni froid. On peut dire du mal de vous. Ça peut m'arriver, je l'avoue. Mais sans vous traîner dans la boue. Je vois que vous faites la moue. On peut dire du mal de nous. C'est toujours de très mauvais goût. Et quoi que l'on dise, après tout, de toute façon, on s'en fout. Laissez les gens dire du mal. Ce n'est pas mortel au final. Ça leur fait, ça c'est primordial, un exercice cérébral. Ce n'est rien de dire du mal. C'est naturel et c'est normal. C'est assez vrai en général. Et puis, c'est bon pour le moral. Elle m'a dit que c'était le dernier. Rigolo. Ah, je vais vous dire un truc plus... Le truc plus mignon. Alors le premier, ça s'appelle le délicieux destin. Écoutez bien parce que vous ne comprendrez qu'à la fin. Délicieux destin. Elle glisse à présent le long de tes cheveux. Dépose tendrement sur ta nuque un baiser. Roulant de ton épaule à ton sein, ton mamelon soyeux, elle vient t'effleurer. Se laissant emporter, sautillant sur tes côtes, le creux de ta taille l'entraîne vers ta hanche, sur ta peau satinée, accueillie comme un hôte, au galbe de ta fesse, éprise, elle se penche. Parcours aventureux, tout le long de ta cuisse, elle vient tacliner ton double creux poplité. Je sens que tu voudrais, faudrait-il que tu puisses, la faire enfin cesser d'aller te titiller. Elle s'apprêterait, pour peu que tu le veuilles, à te lécher le pied tel un amant dévot. Mais ta serviette éponge abrège en un clin d'œil le délicieux destin de cette goutte d'eau. Voilà. Et alors, ma muse, avant de jouer du handpan, elle jouait de la contrebasse. Moi, j'étais pianiste dans le même orchestre de jazz. Et un jour, ça m'a rendu fou, sa contrebasse. Alors, je lui ai écrit ce poème, La contrebasse. Entre tes bras, la contrebasse, comme un arbre que tu enlaces, se permet toutes les audaces. Ça me tourmente et ça m'agace. Sous tes doigts, cette contrebasse vibre et envahit tout l'espace. Résonnant de toute sa masse, explique-moi ce qui se passe. Contre ton corps, la contrebasse joue des accords qui me dépassent. Quand ton archet passe et repasse, elle rayonne de ta grâce. Entre tes mains, la contrebasse roule des hanches, c'est cocasse. On dirait qu'elle me menace, elle voudrait que je m'efface. Contre ta peau, la contrebasse, amoureusement se prélasse. Devant votre doux face à face, je m'éteins, je suis à la masse. De temps en temps, quand tu te lasses, tu prends une guitare basse. Elle s'en fout, la contrebasse. Tu lui reviens, quoi que tu fasses. Et toutes ces nuits que je passe à mon piano à mettre en place l'accompagnement efficace pour épauler cette feignasse, je saurais me montrer coriace et j'irai fendre sa cuirasse. Je briserai sa carapace, lui ferai faire la grimace. Tu n'aimes que ta contrebasse. Moi, tu m'oublies, c'est dégueulasse. Je suis une vieille carcasse. Voilà, je suis à la ramasse. Je la hais, cette contrebasse, car depuis qu'elle a pris ma place, dans ton cœur, je suis dans l'impasse. Il se pourrait que je trépasse. Merci beaucoup. Merci. Il y a un médaillé au handpan. Bonne
soirée, les comptes ne sont pas terminés.